Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Malam ini kita melanjutkan pembacaan hadis Arba'in Nawawi yang kedua, yaitu mengenai rukun Islam, iman dan ihsan. Mari kita dengarkan bersama-sama bacaan Arabnya, kemudian terjemahnya. Bismillahirrahmanirrahim. عن سيدنا عمر رضي الله عنه أيضا قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرف منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطاع إليه السبيل. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أمارتها. قال: أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبثت مليئا ثم قال: يا سيدنا عمر أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. رواه مسلم. Kemudian selanjutnya kita dengarkan terjemah daripada hadis tersebut. Silahkan kepada Ananda Adit untuk menerjemahkannya. Dari Sayyidina Umar radhiyallahu an pula dia berkata, pada suatu hari ketika kami sedang duduk-duduk bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiba-tiba datang seorang laki-laki berpakaian sangat putih dan rambutnya sangat hitam. Tidak terlihat padanya tanda-tanda bekas berjalan, dan tidak seseorang pun dari kami yang mengenalnya. Kemudian ia duduk di hadapan Nabi SAW dan kedua tangannya di atas pahanya seraya berkata, "Wahai Muhammad, jelaskan kepadaku tentang Islam." Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, Islam itu adalah engkau bersaksi bahwa tidak ada sesembah yang berhak diibadahi dengan benar kecuali Allah dan Nabi Muhammad adalah utusannya. Engkau menegakkan salat, menunaikan zakat, puasa Ramadan dan haji ke Baitullah Al-Haram. Jika engkau mampu mengadakan perjalanan ke sana, laki-laki tersebut berkata, engkau benar. Maka kami pun terheran-heran padanya. Dia yang bertanya dan dia sendiri yang membenarkannya jawabannya. Dia berkata lagi, jelaskan kepada aku tentang iman. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, Iman itu adalah engkau beriman kepada Allah,
malaikat-malaikatnya, kitab-kitabnya, rasul-rasulnya, dan hari akhir, serta engkau beriman kepada takdir baik dan buruk. Ia berkata, engkau benar. Kemudian laki-laki tersebut bertanya lagi, jelaskan kepada aku tentang ihsan. Beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda, ihsan adalah engkau beribadah kepada Allah seolah-olah engkau melihatnya, kalaupun engkau tidak bisa melihatnya, sungguh Dia melihatmu. Dia berkata, beritahu kepadaku kapan terjadinya kiamat. Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, tidaklah orang yang ditanya lebih mengetahui dari yang bertanya. Ia berkata, jelaskan kepadaku tentang tanda-tandanya. Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, jika seorang budak wanita melahirkan tuannya, dan jika engkau mendapati pengembala kambing yang tidak beralas kaki dan tidak berpakaian saling berlomba dalam meninggikan bangunan. Itulah hadis mengenai rukun Islam, rukun iman, dan ihsan. Ya. Sedikit faedah daripada bagaimana Nabi Muhammad SAW dan sahabat-sahabatnya didatangi oleh Sayyidina Jibril alaihissalam. Yang ketika itu Sayyidina Jibril adalah seorang atau makhluk Allah Subhanahu wa taala, yaitu malaikat. Ya, ketika malaikat Jibril turun ke bumi dan menemui Nabi Muhammad SAW, beliau menyerupai seorang manusia. Dan di sini ada satu faedah yang menunjukkan bagaimana adab seorang penuntut ilmu. Ya, ketika itu Sayyidina Jibril pun mendatangi Nabi Muhammad dan duduk di depan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian merapatkan dengkulnya dengan dengkul Nabi Muhammad SAW dan bertanya kepada Nabi Muhammad. Dan situ adalah salah satu adab bagaimana kita belajar, harus bertatapan langsung dengan gurunya. Karena pandangan guru itu terhadap muridnya bisa apa? Memberikan murid itu cepat paham, kemudian apa? Guru juga langsung bisa mendoakan sang murid. Ya, kemudian murid juga dianjurkan untuk apa? Untuk bertanya. Ya, jangan malu bertanya. Jadi apapun yang nggak dipahami oleh murid harus bertanya kepada gurunya. Itu salah satu faedah bagaimana cara belajar yang diajarkan oleh malaikat Jibril kepada para sahabat-sahabatnya. Itu sedikit yang bisa kami sampaikan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.